Hey hey hey, jumpa lagi di Ralph Toys di yeah. channel mencari ikan. Yo ayo kita carikan lagi guys bersama Ralph Toys Wah lihat nih guys di sini sepertinya ada sungai-sungai. Wah lihat guys, wah dong guys. Sepertinya di sini ada ikan yang bersarang guys. Wah guys lihat nih guys alirannya tertutupi makanya ikan ikannya nggak bisa keluar guys. Wah kita beruntung banget nih. Coba kita seruk-seruk guys ya. Ini ikannya sepertinya ikan cantik-cantik. Wah dong guys warnanya warna-warni. Wah lihat nih guys kagak langsung dapat yang hitam putih nih. Wah guys ini adalah ikan molibalon balon mantap men kita masukin ke dalam wadah guys ya dan lihat nih guys sepertinya masih ada nih wah itu kita seruk seruk semua guys ya wah coba kita tangkap aja guys ya wah lihat nih guys ada yang warnanya hitam putih nih wah guys ini ikan molibalon balon juga guys kita masukin ke dalam wadah guys ya dan sepertinya masih ada tuh ya ada. nih guys yang ini warnanya cantik banget nih wah itu dia malah lompat ke darat nih. wah lihat nih guys sepertinya ini ikan glowfish wah beneran guys ikan Glofish Sumatera kita masukin ke dalam wadah guys ya dan lihat nih guys ada juga yang mau naik ke darat. lihat nih guys ini kan molly juga guys tapi dia nggak terlalu muncit ya. wah mungkin dia lapar kan, ya. Yang kita masukin ke dalam wadah guys ya dan sepertinya masih ada yang berwarna hijau nih. Waduh, sama seperti dengan daun itu warnanya hijau. wah lihat, tapi ini bergaris-garis guys. wah rupanya kan Glofish juga guys. mencoba kita periksa lagi guys ya. siapa tahu masih ada. wah itu apa guys? wah guys di sini rupanya ada ikan yang lebih cantik lagi nih ikannya sendirian aja nih. Wah, ini coba kita tangkap-tangkap guys ya. Ini sepertinya ikannya cantik banget, guys. Wah, warna kepalanya hijau stabilo, guys. Wah, dan ekornya merah-merah nih. Coba kita masukin ke dalam wadah, guys ya. Wah, ternyata ikan cupang. Mantap, men. Pantasan cantik banget, guys. Soalnya ikan cupang. Wah, ternyata di sini ada ikan cupang juga, guys ya. Coba kita lanjut cari-cari lagi di sekitaran sini. Siapa tahu ada ikan cupang lagi. Wah, guys? Wah, guys. Sepertinya ada ikan yang bersarang di sini, guys. Wah, lihat nih, guys. Kolam-kolam kolamnya unik banget guys warnanya merah ini apaan guys ya wah coba kita tangkap tangkap guys ya ini sepertinya ikannya cantik juga nih wah lihat nih guys waduh ikannya malah lompat nih guys waduh lihat nih guys dia masuk ke dalam semak semak nih waduh susah ditangkap nih guys wah rupanya ikan cupang lagi nih kita masukin ke dalam wadah guys dia cantik juga guys ya wah dan coba kita periksa lagi guys ya waduh sepertinya di sini banyak ikan cupang guys coba kita lanjut cari cari guys ya siapa tahu ada ikan cupang lagi wah lihat nih guys sepertinya di sini ada kolam kolam guys Wah Wah, guys, perhatikan, guys. Di dalam kolamnya ada ikan apa tuh, guys? Coba kita tangkap, guys. Ya, lihat nih, guys. Wah, guys, guys, perhatikan. Oh my god, guys, rupanya ada ikan nila nih. Tuh, kali kalau yang ini bukan jenis ikan hias loh, guys. Kita masukin ke dalam wadah, guys. Dan coba kita periksa lagi kolamnya, guys. Lihat nih, guys, sepertinya masih ada nih. Wah, guys, guys, guys. Perhatikan, kakak dapat lagi nih. Wah, tapi kali ini bukan ikan nila, guys. Tapi, wah, Ikan ikannya mana lompat nih, guys. Ke dalam semak-semak. Wah, kita harus bisa menangkapnya, guys, ya. Wah, rupanya kayak yang ini kan gura Ami guys kita masukin juga ke dalam wadah guys ya dan coba kita periksa kolam-kolamnya lagi guys siapa tuh di dalam kolamnya masih ada ikannya wah itu guys sepertinya ada yang bersembunyi di balik tanaman itu guys waduh waduh seperti yang ini biar banget guys wah guys guys wah guys dia masuk ke dalam kolam ini dan ternyata ha? di dalam kolamnya ada telur-telur nih kita masukin telur-telurnya dulu ke dalam wadah guys ya dan kita tangkap ikan yang tadi guys waduh itu ikan apa guys ya lihat nih guys kakak berhasil dapat ikannya nih yes. wah guys rupanya ada ikan betok nih wah ada ikan betoknya wah lihat nih guys lumayan besar juga guys ya dan dia gesit banget kita masukin barang ikan nilainya aja guys ya dan coba kita periksa lagi guys waduh guys sepertinya masih ada nih guys waduh yang ini kan apa guys ya panjang-panjang wah guys guys perhatikan guys waduh kalau yang ini kan cantik guys wah lihat tuh guys ikannya wah lihat nih guys cantik banget guys rupanya ikan cantik waduh guys lihat liar juga kayak ikan kayak kan betuk guys kesetanan kita masukin aja ke dalam wadah guys ya dan coba kita periksa lagi guys ya siapa tahu masih ada ikan-ikan yang bersembunyi di dalam kolam ini wah kita periksa yang ini juga guys waduh sepertinya sudah gak ada nih coba kita telusuri di sekitaran sini guys ya wah guys guys perhatikan guys di sini ada kolam-kolam lagi guys wah ya, dan lihat juga guys, ada ikan wah ini nih ada ikan yang baring-baring ya. wah lihat nih guys yang ini kenapa apa guys ya wah kakak barusan dapat ikan yang seperti ini guys wah kalau dilihat-lihat kayak ikan kerong-kerong guys wah lihat nih guys wah ini bisa hidup di air tawar ya wah biasanya hidup di air asin guys tapi biasa juga hidup di air tawar loh guys lalu kita masukin ke dalam wadah guys ya dia masih hidup guys Wah lihat nih guys lihat nih guys Ada lagi ada lagi nih Wah ternyata banyak nih guys Wah ikan kerong-kerongnya Cantik juga kayak motifnya Motifnya bergaris-garis guys Kita masukin ke dalam wadah guys ya Mencoba kita cari-cari lagi guys ya Siapa tahu di dalam kolamnya masih ada ikan kerong-kerong Wah sepertinya sudah nggak ada guys Mending kita lanjut lagi guys ya Wah ini apa guys Wah guys guys gak ada ikan Wah itu ikan apa toket ya itu kayak toket ya. Coba kita tangkap guys ya Wah banget guys Airnya surut Wah rupanya ini beneran ikan guys ikan sapu-sapu ikannya unik banget ya wah dan kotor-kotor nih kita harus masukin cepat ke dalam wadah guys Kayak ke burung kehabisan nafas wah lihat nih guys lihat nih guys yang ini sepertinya lebih oh, wah itu udah malah lompat lompatnya jungkir balik wah lihat nih guys lihat nih guys ini ikan sapu-sapunya albino nih mantap nih kita masukin ke dalam wadah guys ya dan coba kita periksa lagi guys siapa tahu masih ada ikan sapu wah itu apa guys wah guys guys perhatikan sepertinya di dalam kolamnya ada ikan-ikan yang sendirian tuh wah jangan jangan sana ikannya jomblo kali ya wah coba kita seru-seru guys ya wah lihat nih guys lihat nih guys ikannya cantik banget nih warnanya biru guys oh my god guys rupanya ikan cupang lagi guys kali ini kita dapat banyak ikan cupang yang berwarna-warni guys ya cantik banget guys coba kita periksa lagi guys siapa tahu di sini masih ada ikan cupang atau kolam-kolam ikan cupang ya wah guys wah guys guys perhatikan wah di dalam ada sesuatu guys wah yang ini mau kabur, -kabur nih wah ini ada kurang Kura, kura nih wah lihat nih guys kura-kuranya liar-liar ya dan lihat tuh guys dia meninggalkan temannya tuh wah temannya berwarna hijau guys waduh kalau yang ini kita masukin dulu ke dalam wadah guys ya dan coba kita tangkap temannya itu wah, dia bersembunyi wah yang ini kura-kura berhasil guys wah kalau yang tadi itu kura-kura Indonesia kali ya kita masukin aja ke dalam wadah guys ya wah yaudah, pertemanannya luas banget guys ya pertemanannya internasional soalnya berhasil dan Indonesia wah yaudah, lihat nih guys kita masukin ke dalam wadah wah warnanya agak beda guys ya yang satu hijau muda yang satu hijau tua kalau yang ini tua tua kura-kura kali ya wah yaudah, coba kita cari-cari lagi guys ya siapa tahu di sekitaran sini ada lubang kurang lagi. Wah, ada guys. Wah, guys, guys, perhatikan, guys. Wah, di sini ada telur-telur besar Hah? nih. Wah, di lihat nih, guys. Telurnya besar banget dan berwarna kuning, guys. Wah, nongol-nongol bikin kaget aja nih. Jangan-jangan ini telur-telur berhadiah, guys, ya. Coba kita pecahin aja, guys, ya. Siapa tahu di dalam ada hadiahnya. Hitung bareng-bareng. Satu, dua, tiga. wah dido, guys. Rupanya telur berhadiah beneran. Wah, lihat nih, guys. Ikan-ikannya cantik banget, guys. Warnanya minyak, bangku. Coba kita tangkap satu-satu, guys ya biar kita tahu ini kan apa wah kita tangkap yang lumayan besar ini dulu guys Wah guys guys perhatikan rupanya ini ikan mas guys ikan mas koi lahir mantap men kita masukin ke dalam wadah guys ya dan kita tangkap tangkap lagi nih wah, itu sepertinya ada yang kembar tiga nih wah upin ipin kalah nih soalnya upin ipin kembar dua yang ini kembar tiga guys wah perutnya pada buncit buncit nih ya, gemo ya ikannya ini adalah ikan mas juga guys ikan mas koki wah, itu tapi ikan ini nggak bisa masak loh namanya aja koki tapi nggak bisa masak tapi bisa dimasak kok kita masukin ke dalam wadah guys ya nah, sepertinya ada yang panjang-panjang warnanya wow guys warnanya kayak emas beneran nih guys wow guys ini kan mas komet guys mantap nih kita masukin ke dalam wadah guys ya wah dan tadi kita juga menemukan telur-telur yang kecil-kecil Wadah-wadah tuh guys sepertinya di dalam ada yang gerak-gerak tuh -gerak, guys waduh coba kita buka guys ya telur-telurnya itu apaan guys ya guys perhatikan guys Ada ikan yang berkembang biak di dalam telurnya nih Wah lihat tuh guys ada anaknya tuh Anaknya dilindungi Wah lihat tuh guys Ini sepasang ikan pelatih guys Ikan pelatih pendang Wah dan dia sudah punya anak satu Wah, Kita masukin ke dalam wadah guys ya Mencoba kita cari-cari lagi kolam-kolam di sekitar sini guys Siapa tahu ada kolam ikan lagi guys ya Wah itu guys Wah guys guys perhatikan guys Sepertinya di sini ada ikan yang besar banget guys Oh my god Dan lihat tuh guys Kepalanya Wah Wah lihat guys Ini ini ikan atau bat kekuatan kayu ya. Ha? Wah, kok besar banget ya. Coba kita tangkap ya. Wah, hidup guys. Wah, guys. Wah, ikannya benar-benar benar-benar gesit guys. Wah, lihat guys yang satu itu mau lari-lari nih. Coba kita tangkap ya. Wah, lihat nih guys, lihat nih guys. Wah, aduh, yang satu ini berkumis guys. Wah, guys. Rupanya yang ini ikan lele jumbo guys. Wah, lihat nih guys. Badannya licin banget nih dan dia berkumis. Bapak kumis ya. Kita masukin ke dalam wadah guys ya. Wah, hidup. kita tangkap kepalanya guys. Soalnya badannya licin banget. Wah, lihat tuh guys. Kita sudah berhasil memang sukanya ke dalam wadah guys dan coba kita tangkap yang besar lebih besar ini guys wah guys guys yang ini kan apa guys ya waduh yang ini nggak terlalu licin guys itu tapi besar banget nih kepalanya wah lihat nih guys dan panjangnya bersama dengan lelenya dan dia nggak berkumis baru sudah dicukur <tuk> yang ini ikan ikan gabus guys wah udah mantap banget ini kita dapat ikan besar guys ikan gabus dan ikan lele wah lihat juga perutnya kayak perut ular nih kita masukin bareng lelenya guys ya oh my god guys so amazing full guys kita dapat ikan yang besar guys ikan raksasa guys mantap betul kan kali ini wah gitu dan kita juga dapat banyak ikan hias kecil yang berwarna-warni banyak juga ikan cupang loh guys warna-warni juga jadi kali ini seru banget kan jadi sekalian jangan sampai kalian video saya selanjutnya guys ya biar kalian gak ketinggalan keseruannya dan jangan lupa untuk like share dan subscribe dan share juga ke teman-teman yang lain biar teman-teman yang lain juga lihat keseruannya guys dari kakak mau balik dulu guys ya sampai jumpa di video selanjutnya guys bye bye